Maikabor cóor yían ó militariye, iín to honó militariye honó leçái goródde noó, mor báiyain. Ettefak gorí gorí Mog bagire zaga gán di zargói de. Tíya Aikkafán di gilé ói, baade ziyán Arkan asé yían to kobza goijjé giyé Mogóttu. Toi añára ki goijjóm, añárattú yó hodún asé bálla. Rohingya báiyain kempot asé de. Toi Israilor dóil hótom ói zaiyum mone hito. Israile dun Arkanottú Bangladecóttu zaibar cót hótom gorí félaibo Mog bagiye. Toi asé de manúic únore dholla fanir fútor mazé báca báca Folostinor maa boinor dóil añáráre mara cúru óibo. Toi fiçai yían háiyum né náki nizor toiyari nize goillé gom óibo? Báiyain, ruza yá asé niya? Hodin hóbora hóbori fúniyóre nizor zubanottú kissú, nizor córilottú, nizor demagottú kissú dui saiyór hísabe Rohingya báiyain, murubbi hózorot ókkolore hoóidde, gari gúra asé, buzóni yó hoói no fari. Etolla Rohingya murubbi hózorot ókkol Bangladecót 34gán kemot nojuwan ókkol, murubbi ókkol, tuáñrattú zodi nizor izzot basa foredde óile, Folostinor dóil zodi, ki óiye, 75 bosór yían fiça no hái, fiça no háibolla ekbare, fiça ekbare háile hái, moot ekbar, Allah taala de moot ekbar ane de honó barbar no ane. Cóhidi mora moribálla bóli nizor wotonolla, há? Jonnotot zaibálla lamba thaim hoboror bútore táa foré de yían cántir sáte tái faribálla. Toi 34gán nojuwan ókkol añára to bekar ói gelam boi mor báiyain. Añára hóbora hóbori fúniyóre onorare ekkán buddí didde riya. Toi cóhidi mora moribálla Mog ibálloi zure zure leçái gorón sára baade eçé honó ufa nái. Bormar militari hótom ói zargói. Yar age hótom ói giyói. Ya añkorir thaim aikká feri de félaibo de yían dahá zar. Beci midiya ókkole, beci murubbi ókkole hoódde fúna zar. Toi mor báiyain, onorá yó háli thaim fadde óile Rohingya murubbi ókkolore, Rohingyar 34gán kemor maincóre ekká Iínor duara añárar koumor bodnam ókkol ór. Zintú fai hintú lati maro. Ze honó ki YouTube banat dóri. Háir, dusra lombor hotá óilde báiyain, onorá añára aijjó no buzír, buzíbolla kucíc goró. Onorá Arkanor zominor mazé aijja eto bosór foijjonto gulami gorí aiccó diya. Honó tuáñrare añáráre hókumot no goré, hátiyar loiyóre zulúm gorí gorí aiccé dé. Tóile híba onorá yó hé torika híyan dóriyóre koumoré, nizor koumoré nize zulúm goijjó dé asé. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, ibá ahéri thaim, ibár mazé anoile fura koum hótom ói zai foribó, anoile Arkanor zomin hóde yían Ruáingar átor mazé aá foribó. Yíanor uore héyal goríyoré onorá rifúzir mazé zedún báiyain ókkol asó, onorár ham kessú noó. Eçé fuain foráiyoré dhet met hoiyóre de asé, Bangladecór hókumotoré buzáibolla, oón goríbolla, eén goríbolla, héen goródde óile híin honó kessú noóibo eçé. Tuáñráre Bangladecór hókumote kessú nogoríbo. Tuáñrár dec, tuáñrár hók, tuáñráttu luwa foribó. Tuáñráre duniyaye bát der. Iyattún aró asan torika hontú faiba? Zodi duniyaye bát nodito, tuáñra iín kessú gorí faittá né? Tuáñrár gór salat donó né ítara duniyaye? Tóile yíanor uore héyal gorá foribó onoráttu. Oinno oinno honíkiye goródde óile híin de asé, tuáñráre bisibólla goródde. Yían héyal gorá foribó. Tóile ehón añárár hók añáráttu loti ki gorá foribó? Híyanor uore aiyó. Bormáye Mogóre de asé ki nam hoó, Rekhain piñi banai diyé dé no né? Tarár piñi banai diyé dé no né agolóti? Tuáñra aijjó kiyá no buzór? Kiyé Mogé dóri loi zargói, tuáñrare kúli loi zadde híin. Ar kiyé Bormáye loi zargói. Óde Bormár héçe giyé buli hoilé Mogé mari felibó. Mogor eçe giyé buli hoilé Bormaye mari felibo, ítara hodún de asé ki nam hoó drama gorédde na. Tarare peni gosái di félai diyé no, Rekan Prini banai di diya gosái di félai diyé no. Arkan hoó de yián Rekan Prini no. Arkan hoó de yián Arkan. Arkan hoó de Ruáingar. Ruáinga hoó de ibá Arkanot táiran sa. Yián demak umma golo goi age. Hétolla mor báiyain ókkol, onora rifúzir mazé añára yó uggúa dhoóñr manúic, añára yó uggúa elómdar, añára yó uggúa zimmadar, héen hoiyóre koumoré dúha di bisibólla kucíc nogoijjó. Tuñí koum bisibólla saibá de no, tuñí nize baze hálak ói zaiba goi de. Tuñí koum bisibólla saibá de no, fura koumoré hálak gorí diba de. Hétolla onora iín goríyoré ar honó agor torika loiyóre goríyoré tuáñra basi honíkka no faribá. Tuáñra hálak ói zaiba goi. Ar fura koum hótom ói zai foribó, ar Arkanor zobin Ruáingar át mazé aá foribó. Yiánor uore iman aníyoré ham goró goi, zodi gorí faró de óile kamiyab ói faribá. Tuáñra rifúzir mazé dhaidhór zin boinno, híinor ham eçé ar kessú nái. Fuaindóre dóri átiyar dorái don. Hé kule foóñsai don. Torika yián bade ar kessú nái. Tuáñra hoódde añára enne enne goríyum, eén goríyum, eén gorí kanun loi eén goríyum, kanun héçe kessú nái héçe. Duniyait mazé honó kanun nái héçe. Kanun tuáñra ziyán bisar diyó, tuáñre kanune fáisala gorí de félaiyé. Tuáñre fáisala gorí de félaiyé. Tuáñrar zobin tuáñra dhoibolla, tuáñrar rasta gorí de félaiyé. Tóile yián añáráttu gorá foredde híyan. Eçé ar honó ham nái. Eçé Bangladecór bisar diyóre honó ekkán giyan óibo. Bangladece tuáñra kessú gorí no faribó. Bangladec loi ta Borma loiyóre óde tará dusti no tók. Tuáñrar ham tuáñrattú gorá foribó de. Tuáñrar hók tuáñrattú lowa foribó de. Hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, aijó no buzór, kessú injur sori gorór, kessú thesini forór, eé? Kessú duha dór, hoto dhoilla bazi gorór. Iín torika félai dógoi. Iín gorí kessú gorí no faribá. Kodom uggúa áñçiba de, hañi uggúa maribá de, héçe honó ar uggúa duwa dabol honó mari faribá né? No faribá, óde óddan. Lasor mazé óde óde saf gorí finic óiyoré, eé, anda wali za foribó. Anda wali zodde óile tuñí héçe izzot gorí kiyá no faiba? Hétolla ziín dalal ókkole torika banaiyóre tuáñrare imbisiri golaibolla buli torika banar. Yiánor uore onoráttu nozor diya foribó. Yiánor uore nozor diya foribó. Zodi betala ódde óile dóriyoré Arkanor zobine fargái de félai ítare. Ze honókiye betala gorér, dóriyoré mukór mazé felastar bañdí, felastik bañdíyoré Arkanor zobine fargái de félo. Toi hénne hénne goródde óile toi dalal tabbe homi zaibo de. Hé hotálla báiyain, ar de asé obuz ham nogoijjó. Fura koume saári de onorár uore. Onorár fura koume saári de. Onorá kessú gorí nofaribá. Ki dibák kor, hoóikka zor, ki gorór, ki nogorór, fura koume nozor di saáriye. Ín age faijjíla de koumoré duha di besa kina gorí. Muúntu nofaribá. Hétolla ze torika loiyóre zobinor azadi faiba, torika híyan mazé zaiyóre beggúne hé rosi ekkán dóriyoré zaibolla kucíc goró. Eçé fath math ziín gorór, tuáñra ezzonó basi nofaribá fath goródde hín. Tuáñra fath goródde hín koumoré dhéngco goríbolla goródde. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomaat asé, íbattú 52 fathi asé. Héçe bútore beggún gola diyoré, beggúne ekottor ói, ek awaz di, decór mazé goríbolla kucíc goró. Eçé mara sára tuáñrar hók rait nofaibá. Insáf ói giyé goi, tuáñrar zobin tuáñrare de félaiyé. Bormaye tuáñrare nodibó. Rekan Prini banai duniyare daháiyore de féla banai diyé de né? Aijjó kiyá nobuzó tuáñra? Etolla tará tiri fattiri diba mazé zodi tuáñra golot dóile, Tuáñra zodi hín golar de no, tuáñra kúli loi zar de na. Añáráre zodi Bormaiye hók der de óile, añáráre zodi fouj banaito giya gora forer de óile, añára to dóri kela loi za forer. Dóri kela loi za forer de. Tuáñrar hók, tuáñrar right zodi de feler de óile, añárattu zomin sólar nan foroz no óibo né? Tartu kúci kúci zase giyar mazé hátiyar dóra foribo, hókumotor hotá loiyóre. Te tuáñrare de inde honó kúli loi zar de na. Iín tuáñrare mari felibolla gorer de na. Iín onoráttu báfa foribo. Beggúa suk diyóre báfi koumore mumikká añçaibolla kucíc goró. Ziín rifúzir mazé, lidaror namor mazé, koumor zimmadaror namor mazé, tuáñra ziín niki gúror, tuáñra besa kinar torika félai diyo. Khuda ki kosom, ezzonó basi no faribá. Seder beder goró de óile. Tuáñra elóm foró de foró, elóm mo zahér no goríba. Bútore rakó elóm. Kessú za asé Mogor háñs loiyóre engoror, Mog fonná foror, suddigga suddir dahaitor fuain ókkol, suddigga suddir tabber fuain ókkol, dalalor fuain ókkol. Hé? Añárar fonná añára foriyum de. Añárar hókumot añára goríyum de. Híyan uore aiyó. Ehón añáttu fonná zorurot nái, beggúne hátiyar dóribar zorurot. Beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Torika híyan bano. Eçé ar híyan bade honó surot nái. Tuáñrar dec honikka loi no dibo, tuáñrar dec tuáñrattú lowa foribo. Etolla añára yó toiyar, onorá yó toiyar ó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.